Croeso nôl I Galwch Acw. Da ni yma yn Mae Hywel Bufton, yn ardal Treganna Caerdydd. Da ni wedi cael y cwrs cynta, ac ail gwrs blasus iawn. A rwan, mae'n amser pwdin. O diwedd. Dwi'n gallu ymlacio nawr. Dyna'r cwrs olaf. Tart yn caramel wedi hachdi gyda mafon a even dwbl hefyd. Mwynheach. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn ti. Diolch. Diolch yn fawr. Melys? Ydy, ond mae'n hallt yr un pryd. Hallt? Salt. Salty? Ie, ar un pryd. Os rwy'n fod I ofyn faint o fenyn sydd yn mewn yn hwn, neu ddim? Ie, dros, dros 350 gram. Right. 1,5 bloc. So bydd pawb lawr y campfa hyn o. Gyda fi. Dwi'n mynd I marw if I eat it. Dim ond 4 cans o sugar. Oh, right. Na ni. But would you say Pam or half? How salty? Ie, da iawn. Da iawn. O. Da Da iawn. iawn, Leo. Awesome. Wel, dwi'n sylwi bod na lyfrau coginio I gael. O ie. Ie. Wyt ti'n dilyn rhywun yn arbennig, neu... O ie, dwi'n hoff iawn o Rick Stein a Hugh Fearnley Whitenshaw. Right. Y River Cottage yn da Wyt ti felly, hynny di, mae rhywun yn cystyllu Rick Stein efo pysgod? Ie, ond ydi. Ti'n hoffi coginio pysgod yn aml, neu...? O ie, dwi'n coginio pysgod bob wythnos. Gyda Siarad. siarcod? Na, nid siarcod. So beth rhaid I ni ddim yn bwyta? What wouldn't you eat? How would you say that? Beth byddech chi ddim yn ei fwyta? Beth fydda chi ddim yn bwyta? Well, ready? Yeah, sprouts. Yeah, Yeah, good call. They are disgusting. Ofnadwy. Dwi wrth fy modd gyda No, sprouts. it's gyda sprouts. Unwaith y flwyddyn, amser Nadolig, dau ar y plat. Ie, doi, dim ond. Doi bach. Tipyn bach o liw. Ie. I bod yn bwyta si taisen caramel wedi hallt. Yeah? A gyda heaven double, which is sitting very well with me. It's made me quite sleepy and very full. But it was perfect, as were the other courses. Lovely. Mae'n neis I gael rhywbeth gwahanol, y flas gwahanol, achos oedd y tardyn bach yn hallt, bach yn melys a hallt ar yr un pryd, so oedd y pwdin yn hyfryd. Ro'n i'n yn y camfa unwaith, a ro'n i'n sychu fy hun. Pre-copyn yn rhedeg o gwmpas fi o'n sgrecian. Gan bod ti'n sôn am hynny, gawn ni sôn am y pwdin yn y man, achos mae gen I un cwestiwn arall I ofyn, a'r cwestiwn ydy, oes gyda chi unrhyw ffobia? Oh, God. Dwi'n ama, falle, bod pre-cop yn un. Pre-cop, wel, ie, pre-copyn, ie. Right, Joella, phobias, sgen ti rei? Dwi ddim yn hoffi pethau crolio dros fy wyneb, just unrhyw beth, just spiders neu... Ie. Beth yn dan ti? Oh, dwi ddim yn hoffi heights. I don't know how you say heights. Uchder? Uchden, yeah, dwi ddim yn hoffi uchden. Wel, ar ôl bob cwrs, mae bob un plat wedi bod yn wag Hywel, felly mae hynny, dwi'n credu, yn dweud y cyfan, yn bod ni gyd wedi mwynhau. Felly, ar ran Leo, Joella a Ioan a fi fy hun, gai ddiolch yn fawr iawn am y croeso ac yn arbennig am y bwyd. Diolch yn fawr iawn I ti. Diolch. Ti'n croeso. Sut wyt ti'n teimlo rwan achos mae Leo wedi bod yn coginio, mae Hywel wedi bod yn coginio, dy dro di fydd I nesa? I fod yn onest, dwi'n teimlo... Dwi'n poeni tipyn bach, ond gobeithio fydd popeth yn iawn. Paid y poeni. Ie, so moyn rhoi beans on toast I pawb, ond gawn ni weld.
Leo, gan bod ti wedi bod yn coginio, oes gen ti unrhyw beth i'w ddweud wrth Joella cyn paratoi? Any tips? Don't burn the kitchen down. Try to set fire to as few things as possible. That's the way I pulled through. Right. My Ioan and helpy that's dreadful. Na, mae o'n iawn. Is helpio? No, it's Helpy. awful. Helpu, Helpu. ydy. Helpy tea. He can help you. Gallu helpy tea. So just get him to do everything. I will. Yeah. I'm in control Don't tomorrow. take any rubbish off I Ioan. will not take anything Set him to work. off Ioan. Definitely not. O, wel, mae'r cyfan drosodd erbyn hyn, ond dwi am mynd â chdi yn ôl ychydig o oriau. Sut oedda ti'n teimlo bore yma? Ro'n i'n nerfus iawn y tipyn bach, ond dwi wedi paratoi popeth yn fy meddwl. Ie. And so ro'n i'n gwybod be fydder i'n coginio a'n pryd. So felly, gyda'r pethau ar y cwbwrdd, roedd yn iawn. A chydig o help llaw hefyd. Oh, of course, yeah. Torri y llysiau ac yn y blaen a chocolate, of course. Yeah, of course. Yeah, roedd Ioan yn help da iawn. O safbwynt y Gymraeg, be fydd y cam nesa I Hywel? Wel, mae tipyn bach o'r llwyglyd, appetite gyda fi nawr I ddysgu Cymraeg yn fwy. Cwrdd â bobl sy'n siarad Cymraeg. So felly, dwi'n gallu siarad gyda bobl sy'n rigol. Ac wedyn yn siarad gyda fy mlant yn gywir yn wecha trwy'r amser. Pa gyngor Ioan falle fydda ti yn ystyried I roi I Hywel rwan wrth iddo fo gamu yn I flaen cyn belled yma dysgu'r iaith yn y cwestiwn? Ie, chwilio allan am fwy o gyfleon I ddefnyddio I Gymraeg efo pobl o gwmpas Caerdydd ac yn ymlaen. Gwylio cymaint o esbryd ac y gwrando cymaint o Radio Cymru wyt ti'n gallu, jyst hyd yn oed yn y cefndir. Fel bod geiriau wyt ti'n I hanner gwybod, ti'n clywed nhw'r radio a bethau felly, a wedyn ti'n clywed nhw'n cael ei ynganu'n gywir ar y bethau felly. Dwi'n siŵr bod Ioan cytuno, mae wedi bod yn bleser bod yma heddiw. Diolch yn fawr iawn am dy gwmni di. Ti'n croeso, roedd yn dda iawn. A penblwydd perthynas hapus. Diolch. A even Graig hefyd. Amser rwan I weld rhai o eiriau ac ymadroddion y rhaglen yma. Hwn fan hyn, monkfish. Ia, monkfish, ia. Nawr, ti'n gwybod yr enw am hynny, a hwnna'n Gymraeg yn dweud? Ie, llyffant môr. Llyffant môr? Llyffant, of course. Ni ddim wedi clywed, roed wedi clywed hynny o'r blaen. Lwyn, ia? Lwyn o'r cefn. Ia, o'r cefn, the back. Ia, o'r cefn, lwyn o'r cefn. Mae container yma i'r dysiau. Cynhwysydd. Cynhwysydd, ia. Beth ydi make pig zero hwnnw fe? Wedi gwneud cawlach. Wedi gwneud cawlach. Cawlach, pig zero, pigs dinner neu beth bynnag yn Saesneg. Ia, wedi gwneud cawlach, with a mess of this. But would you say Pam or Pat? How salty? Yeah, faint o'r halen. Da iawn, Leo. Awesome. A dyna ni o ardal Tregana yng Nghaerdydd. Cinio blasus iawn arall. Y tro nesa, mi fyddwn ni yn ymweld â chartref Joella sy'n byw reit yng nghanol y ddinas. Felly hwyl am y tro. Sorry, esgysodwch fi. Oes sewyd llysiol yma? Oes, chys dangos chi? Sgwrs yma. Diolch. Na, mae'n okay. Iawn. Beth yw'r gyfrinach dysgu Cymraeg? Wel,